Iran wa ru mere, iran na ja you wa no lo wa. You jump and down to say Blessing insulted the Benin people. Wetin you no dey your life, wetin no be true, if person talk am, e no go let affect you. Rita, e no even affect you. No, e no fit affect me because it does not exist like that in my life. If Blessing said very rare before you go see Benin mother wey no dey do that thing, is it a lie? No, I am asking a question. Is it a lie? Na lie be. It is rare now. Is that not why our Oba came out and said this is a stain? If dem no use wetin dey your body take beat you, you no fit change for this life. Why? Let me tell you. Why e be say you as a Benin person, foreigner no fit look up to una, make e take line. Na only una dey look unto foreigners. Make una drag them for them, make una take crime. What's the name I look up to wa? Because we ma build a conducive environment today. If una build conducive environment, people will constantly look up to una, say they wan use una climb. E no dey, but una sister dey find attention, e dey find international recognition on top of a name and a person, another person has been building for how many years? Respect is reciprocal. If you don't respect yourself, no one will respect you. Is this one not too much? Is this what you represent? This is so Izzy is not Edo person. Although he go use, he hide under Edo umbrella to give una insult because she go look for trouble. But she's not an Edo. She's from Usen. So if you are supposed to quarrel, you are supposed to channel your quarrel to where Izzy Ogbede wa yata ma no so. Si se obalu wa be ho wa ma onu wa eme no wa o ye wa kun you wa ho for how many years? Wa boy. Go and tell her to say you are from Usen. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. My people, wahala, they say e be like bicycle. Sister Rita don come out, come advise Izzy. Izzy, make you pick sense for this video. This your own don pass Joromi. Make una listen to wetin Sister Rita talk. Izzy, you need to receive sense, abeg. Receive sense o. This your own, eh? No be ordinary again. Since the man wey you marry for inside house no dey fit even advise you small, advise yourself. You get children na. No be two children you get na. You get two children. Take am easy. Nobody wey no like Ekia. Nobody wey no like Ekia Izzy. Everybody like Ekia. Take am easy. No be we get for inside house. No be we do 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 with table. I just really born. So no be the do do vaga I do. Izzy, take am easy o. Owe owe na igi ora bo. Eh? No be your man do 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 na be eh. Take am easy. Only you wan go TikTok. You carry e breast how e take long. One more the TikTok like just like that. Are you kidding me? Izzy, take it easy. This your own, eh, is not ordinary again. Take it easy. No be only you wan like Bola. No be only you wan like am. Take am easy. So if Blessing talk to una, una go dey, na my Edo sister. Make we fight for our Edo sister. Edo sister gbe for una there. No be only Edo sister. Ma put the video wey Sister Rita take talk to una. Make una help me share those video. Let this video go viral. Bye. So I go update una for any. AKA Lekki cheapest ashawo, AKA Maggi Nyash. Na God na go punish you. Edu atugu wagbon wa dehi yeke de wo here. You dey mad. Na now you wan call. Na that five missed call wey you give na go kill your head. If abola we gbe wa dey for war. Na now you wan call. When you dey jump for platform to the platform to one platform, why you no call? Would it not have been nice if you call to say, "I want to take on this case as a social media ashawo wey your head not correct"? Do they have anything to give to you or anything to say to you before you go to social media and started lying? Me like wagbonu dey war. That five missed call, na that five times wey you take give five missed call, na odekun go dekun when no no wa tu. Oh, now I don dey drag you now. Now you wan call. Why you no call when you dey enjoy IVD prick? Why you no call when you think say IVD get money ni wa bola we gbe wa gbon? Why you no call? Make God punish your ear, punish your head, punish your dirty agbonu muhianu de wu wa gbon. Why you no call? Can you come and explain to the public the reason why you're calling now? You are going to court on the 7th. And make sure you take your license with you. They demanded for it. Make sure your license is with you. You are too. And you cannot lie that you are sick. You are not sick. If a boy boo, if a boy o, you see wetin you tell IVD. Aha. You tell am say when una dey do saga, you get so much evidence wey you go give the family, make dem take put am for Kirikiri. Abeg keep that energy. Keep that energy for now. Don't go to them o. Stop calling you. God dey punish you. You dey craze. Deal with me. Baby therapist is calling you Maginyash. Deal with me. You have absolutely no right to call the family. God dey punish you. You dey craze. Now we wan bring your nyash come and draw your leg put for social media, display your toto up and down. Now you go dey call, calling dey kill you. Come and deal with me. You have to talk to me from now on. You hear me? I am the family's mouthpiece now. You see the way you were with wetin dem dey call her, IVD, when prick dey sweet you. Oh, I'm taking your place now for Bimbo's family. My dear, Oja, God punish you. Take yourself to court on the 7th and come back. Let me welcome you with very hot saga. Now God na go punish you. Smelly toto. By the way, why you no see 300,000 take post bail when they bail you? Ijene o, matter full ground. Eh? Uya tiegbe. Di me la one. Ba vi formation evidence ya vun otone. Me si we. Be evidence no wa vun me phone. Ah, wa! Aize kalenena. Ya itogun e wo ye we topic wa van. Ijo. Where you dey go? Na lie yo. You talk to me now. Because so many Benin men are lazy. They prefer their women to go and work and bring money. Blessing, see you. Wait, na the man body that you wan enter now, abi? No, you don, hand don meet you for the women side. You don insult the Benin women. As hand meet you for there, you don comot for there now. Na the men side now you wan enter now. Eh, Blessing, see you. Na the men you wan attack. Agi wawe. Blessing, see who do you like this? Na the Benin men that you wan enter now. My sister, na advice you comot body for. If na no go Benin men side, I take God beg you. I no know how you take dey. Na beg I dey beg you. No enter Benin men side o. Comot mouth for that side. Just na advice. Make you take. You dey wa house work here. You dey comot body. Wa house work here. I no know do you like this. Ah, which kind woman be this one, Baba? Blessing, if e easy marry young boy, you see my toto dey hot. I don't know if you know, eh? My toto juicy. I go chook am this, I show you. E dey lick to, to, to. I no need 50 years old man. My sex drive is up to the, e go break this roof. You want me to go and carry a 50 years old man wey no fit turn me around, swing me around for bed, or go and boy?